birakomu umeze neza mwese banywanyi bacu mubana natwe kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tuba turi ko turabashikiriza umwanya w'amakuru ariko aravugwa ijyanino hari amakuru abarabana n'umutekano amakuru ariko aravugwa muri politiki amakuru yo mu burundi ndetse n'amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini ndetse na afurika bose ayo makuru yose turayatubuza tukayabashikiriza idonido mu ngingo nkuru nkuru hazindutse imigwano ikomeye cyane muri kivu aho bivurwa yuko igisirikare cy’u Burundi cyatanguye gukozanya ko n'imihari igwanya leta ya gitega iyo mihari nayo akaba ataha indi n'umuharire ndetabara ndetse na efuperi turaza kugaruka ku by'izo ngwano ziri zirabera muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo ni nyuma y'aho igisirikare c kongo farde kemeje ko amakuru y'igisirikare c'uburundi cyangwa se abantu bitwaje ibirwanisho babonetse mu mpuzu z'igisirikare Burundi binjiye mu gihugu c congo bityo hakaba hari ayandi makuru mashasha batangaje ndetse tukaza no kuraba inyuma yaho hari abasirikare bapfiriye mu ruzi rusizi bari kubagerageza kujabuka binjira mu gihugu c congo ibyakurikiye mu nyuma ese ibiziga byabo byoba byaratowe ibiziga byabo byoba byarabuzwa irengero ibikoresho bari bafise ibyo byose turaza kubigaruka ko muri ano makuru mu makuru avugwa nga muri politiki turaza kugaruka ku bindi bitandukanye turaza kuraba ibirabana n'ubutungane ndetse tuzi no kuraba ibiri ko biravugwa muri politiki cyane turane turabe ibibi biri ko biravugwa mu bategetsi bakuru barunguye burundu ibyo byose twabitunganyije muri ano makuru ndetse turaza no kumviriza icyo abantu bamwe n'abandi cancane amasoko yacu adushikiriza mu makuru ariko aravurwa mu nkuru ziri ko ziravurwa mu karere k'ibiyaga binini muri afurika y'ubuseruko ariko harakwirakwizwa nk'urucane ku mbuga nguruka y'uko perezida w'igihugu cya tanzaniya yitwa dr john pombe magufuri yoba arembye cyane kandi ngo yoba yatoye umugera wa korona virusi ngo kuko afise ibibazo byo guhumeka ibyo byose turaza kubigaruka ko ndetse tuze no kuraba ico bari ah, mu gihugu cya Tanzania bavuga ku magara y'umukuru w'igihugu narya ico gihugu chance kwemera ko muri ico gihugu hari iciza coronavirus ndetse ntigifate n'ingingo zo gukingira aho ibikorwa bitandukanye muri ico gihugu vyabandanije ukuri kwamye namakuru atandukanye ariko aravurwa hirya nino turaza vyose kubigaruka ko mu n'ido, nido nimba fyonda kuri sabuskraibe gafyonda ko kugira igihe cyose turose amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi ni urajuba ba mbere navyo nizere ko umeze neza kandi aho muri jya nino hatandukanye abari ngaha mu gisagara ca bujumbura ndabaramukije nanabahakaze nizera koumeze neza abari mu mugwa mukuru wa politike gitega abari mu ntara zitandukanye zigize igihugu cacucu burundi mwese ndabakengurukiye cyane ntibagiye abari mu bihugu by'aba abari mu makungu ya kure ku migabane ya’ Amerika Aziya aziyaburaya ndetse n'ahandi hatandukanye mwese ndabahaye ikaze amakuru ariko aravugwa cyane mbere y'uko turaba ibindi byose reka dutangurire ku makuru akomeye cyane ariko arava muri uvira ngaho ni muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo amakuru ava ngaho yerekana ko muri kano gatondo hazindutse habera imirwano ku ruhande rw’inyeshyamba zigabanya leta ya gitega iyo mihari yitwaje ibigwanisho ndetse n'igisirikare cy'u burundi inyuma yaho abashika amajana atatu ni ukuvuga abasirikare b’u Burundi, hari ibi byemejwe ko barungitswe muri icyo gihugu mu ntumbero yo kurondera ndetse no gusambura imirwi igwanya leta y'u Burundi ibyo bikaba byarakozwe mu ntumbero yo guhasha bijya biterwa imaze igihe byibonekeza mu gihugu ndetse na inacane imigwano imaze igihe gito ibera mu kibira nk'uko amakuru twagiye turabashikiriza abyerekana none mu masoko yacu muri icyo gihugu cya repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo aremeza iki amakuru dufise ni uko inyuma yaho bibonekeye ko hari abasirikare b’u Burundi barungitswe muri icyo gihugu kurondera iyo migwi igwana ndetse bikanavurwa yuko hoba hari abasize ubuzima mu bitero byagiye bibacacane ku ngwano zabereye mu kibira amakuru y'abasirikare n'ibitigiri vyapfiriyemwo bikaba bidatangazwa ndetse bamwe mu banyagihugu bakaba basaba yuko ibikorwa byo gushingura abasirikare b'uburundi baguyemu ngwano vyotangazwa kuko ngo ntibazi aho ibiziga by'aba basirikare byoba byararengeye bamwe rero mu makuru dufise n'uko inyuma y'aho abasirikare batandatu n'ibikoresho vyabo batwawe n'uruzi rusizi bagira abajabuki mu gihugu ca congo abo basirikare bakaba baratwawe n’ubwo ruzi nk'uko amakuru adushikira abyerekana aho byabaye abandi bakinjira muri icyo gihugu amasoko yacu avuga ko ariko ko haruvikana urwamo rw'inkowo amasase ariko arasakirana bivugwa yuko ngo abasirikare baje kwinjira bo batangiye gukuzanya ko n'iyo migwi igwanya leta y’u Burundi iyo migwi igarukako cyane ni umuhari rede tabara ndetse na fnr wowe umaze n'iminsi uri kurarikoroza mu ishamba ry'ikibira mu masoko yacu bavuga ko bamwe bagiye baboneka mu basirikare bari bafise ibirwanisho ndetse bamwe bambaye impuzu z'igisirikare Burundi e amasoko yacu kandi muri ico gihugu cya repubulika ntwaro rusange ya congo bivugwa yuko muri ako gace kabaye ibirindiro vy'abasirikare barwanya leta zitandukanye cyane chan ibihugu e, byo mu karere ka afurika y'ubuseruko hakaba hariyo imigwi igwanya leta ya uganda hakabayo imigwi igwanya leta y'u rwanda ariyo fdrr hakabayo imigwi igwanya leta y'uburundi ariyo fnr na red tabara bivugwayo kumura ko gace ariho habaye imigwano ikomeye kandi hari abasirikare isinzi batandukanye binagoye cyane gutahura imigwi barimwe ngo kuko biboneka ko ibikorwa biri kubera abera ngaho by'intambara imyimenyerezo ku basirikare guhohotera abantu n'igihugu ba congo ibi byose bivurwa yuko ngo koba ari akavuyo kadasanzwe ariko karatezwa n'iyo migwi iri muri ibyo bice bitandukanye za Uvira ndetse n'ahandi hatandukanye bivurwa yuko rero ngo muri kivu y'amajepfo bivugwe yuko ngo buba rero ariko harabera iyo migwano muri kivu rero iyo umanuka umuri repubulika iharanira inkuru rusange ya kongo haba harabaye imigwano ikomeye cyane ku ruhande rw'igisirikare cy’u Burundi ndetse n'iyo mihari igwanya leta ngo kuko inkozi iri kuzirumvikana urwamo rw'amasasi ndetse n'abasirikare bariko baraboneka muri iyo micungararo bivurwe yuko ngo yoba bari ntambara yatanguye ya hagati y'igisirikare cy'uburundi carungitswe muri ico gihugu ndetse n'abagwanyi bivurwe yuko ngo abo bagwanyi nabo boba bagiye kwishira hamwe bakabasha kugira inguvu zisumbije izo bari basanzwe bafise ibyo rero byose rero bikavugwa yuko bikogwa mu ntumbero yo kugira abasirikare bose Burundi barungitswe bazicwe kandi ngo iyo akaba ari intumbero y'iyo migwi igwanya gusa amakuru tukiri ko turatoza ni ubwo ngo hoba hari abantu bashyigikiye cyane iyo migwi tukaza kubigaruka ku makuru yacu ataha nk'uko amasoko yacu ari karadutohereza amakuru ngaho babyerekana amakuru mashasha ari buze kudushikira muraza kuyaronka nayo nyine ngo rero ibiri birabera muri kivu y'ububanuko muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo turaza kubashikiriza ibiti by'abasirikare baba baguye muri izo ngwano na rya bamenyesha amakuru bacu ariko baradukurikiranira byose biri ko biravurwa ni amakuru rero atandukanye ngira niba wipfuza kurajuba mubambere bashyikirwa nayo tegereza uko waba waba wabishyonda kuri sabone cyangwa se sabusirayibe maze twoshyira ko inkuru ukaba mbere ishyikira mu zindi nkuru ziri ko ziravugwa cyane ngira tugereke ko mbere yuko turabiri ko biravugwa nga mu burundi tubanze dusimbire gato mu gihugu cy'ubanyi c tanzaniya tanzaniya biravugwa yuko umukuru w'igihugu yitwa dr john pombe magufuri yabagerabiwe cyane nyuma yaho avuze ko mu gihugu uciwe atakiza korona virusi ikaba gihari ndetse akavuga ko biboneka ko imana ya icyo gihugu hari amakuru ariko arakwirakwizwa cyane ku mbuga bumenyi avuga yuko Dr John pombe magufuri y'igihugu cya Tanzania arebye cyane arebye cyane ku buryo abantu bavuga yuko amagara yiwe ageramiwe makuru dufise ariko aravugwa cyane nk'uko byatangajwe bwa mbere ku rubuga ngururukanabumenyi rwa Twitter, hari uwitwa ikimenyeshamakuru cyitwa zoom africa wokirondera kuri twitter cyazindutse cirandika yuko amakuru uh, tubona kuri urwo rubuga cyanditse kiti update tanzanian president john pombe magufuri reportedly hospitalized he is said to be battering with breathing difficulties Siguye Ati amakuru yagezwe ko perezida w'igihugu cya tanzania john pombe magufuri yoba yinjijwe ibitaro biravugwa yuko yoba afise ikibazo cy'inkwemu ngo kuko yoba atari ko arahuye neza nk'uko yo mu menyesha icyo kimenyesha makuru cyabyanditse cyabandanyije ikimenyesha giti opositional leader atundu risu who posted on his twitter account Once, once tanzania public to be informed of president magufuli's health condition ati utavuga rumwe n'ubutegetsi yasavye leta ya tanzania kumenyesha abenegihugu ibirabana n'amakuru y'ubugwayi bw'umukuru w'igihugu ivyo ni vyanditswe kuri y'ikimenyesha y'ikimenyeshamakuru zoom africa ni mu gihe uyundi yitwa prof nick chiseman nawe yanditse ati breaking news tanzanian president magufuli is said to be seriously ill i heard from two different sources that uh, days ago that he has covid 19 but wanted to avoid hospital given his stance init uh, given his stance it is not that bad so don't expect the government to be forthcoming with info bisiguye ati amakuru agezwe ko perezida w'igihugu cha tanzania john pombe magufuri biravugwa y'uko aremvye cane amakuru dukura mu masoko abiri atandukanye avuga ko iminsi iheze ikiza korona virusi cyoba camwatatse ariko akanka kwinjizwa ibitaro kugira akurikiranywe bivugwa yuko ngo wewe yavuze ko ataburwayi afise ati nimwitegere ko leta iri bugire amakuru mashasha itanga nari gitemera ko iciza cya korona kiri mu gihugu cya Tanzania ayo namakuru hamwe yatangajwe na Africa ikimenyesha ikimenyeshamakuru ndetse n'umuntu yitwa prof nick chisiman akaba nawe bose ari amasoko dukura ko inkuru zacu bakaba babyanditse ku mbuga ngurukanabumenyi zabo za twitter ni mu gihe abari batavuga rumwe na leta harimwo na tundurisi wiwe ubwiwe yavuze yuko leta itegerezwa gutanga amakuru ku birabana n'amagara y'umukuru w'igihugu ngo ibyo rero ibiri kubera avugwa muri tanzania nimba koko byoba ari ukuri abategetsi bagira icyo bakoze ariko tunasaba n'aha mu gihugu cacu burundu rwose ko gufatwa ingingo nk'uruhasha zo kurwanya ikiza kuko biracaboneka ko twagifashe minenengwe ntegwe ingingo zifatwa bamwe tutazikurikiza ndetse bikanaboneka ko tukija ahantu hari abantu benshi kandi tutambaye ubupfukamunwa ndetse no guhana intera ibyo bikaba bidakorwa nga mugihugu cyacu Burundi turasabye rero ko twakwikingira kugira tubandanye kugira amagara mazima kuko atamagara mazima wufise n'iterambere ntago warushika ko iyo akaba ari ibyo twavuga kubirabana nicyo cyiza n'amakuru rero nk'abari ko haravurwa ijyanini amakuru yacu ataha turaza kugaruka ku bindi biriko biravurwa ijyanini no mu gihugu cyacu burundu niba utarafyonda kuri sabone ubu uri kurateba cyane amakuru yacu ataha turaza kurabira hamwe ibindi biriko biravugwa mu bisata bitandukanye n'amakuru utazi ukigererwa nk'ahandi aho ariho hose niba utarafyonda kuri sabone ubu aha uri kurateba mu kanya n'amakuru agezwe igihe nino mu gihugu ndetse no mu karere k'ibiyaga binini na Afrika y'ubuseruko vyumwihariko bye, bye. ibihe vyiza kuri mwesi